Załaduj się szybciej, tak. Dobra. Czekaj. Dobra. A czemu mi nie chce tego? A. Siema się. Mam 19 FPS brother. A ja zapomniałem aplikacji w tle wyłączyć. Spam. Prosiłbym o poczekanie. Nie, w aplikacji to mam włączone. O super, że mi się jeszcze to nie chce załadować. Nic. Przysięgam, że teraz coś mnie szczeli, nie? Wejdź. Wyjdę tam jakoś. No, 32. Już mi nie działa, nie? No to mi już działa. Jezu. Tutaj mi... Jezus. Poczekajcie, naprawdę.